Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Kru seumangat keu mandum droeneuh nyang di luwa, nyang di dalam, mandum bansigom donya. Dan di keuseumpatan nyoe, di tanggai 21 buleuen 5 nyoe, lôn peugöt video singkat, lôn apresiasi, lôn kru seumangat deungon ucapan Allahu Akbar ateueh keumeunangan Palestin. Bansa Palestin ka mampu meuimbangi peurlawanan teuhadap Israel nyoe mandum kareuna beureukat daripada doa geutanyoe mandum, bansigom donya, daripada umat muslim bansigom donya, untuk meudoakan seumoga Palestin beuna keukuatan dalam meulawan Zionis Israel. Alhamdulillah, Allah peunyata geukabulkan doa-doa geutanyoe mandum. Palestin uroe nyoe di posisi nyang meunang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Syedara lôn bansa Aceh, bansigom donya. Nyoe kheueh konsep perdamaian dunia yang dilakukan oleh Palestin dengan Israel. Jadi Israel dengan diawali gencatan senjata dari thon awai-awai, dari thon 2012 dan seterusnya, pernah terjadi peperangan antara Palestin dengan Israel, dan thon-thon sebelum ini teuntèe terjadi gencatan senjata. Dengan na kemudian gencatan senjata, senjata kedua pihak arti hana dikoh, hana dimusnahkan. Maka ketika na perlawanan, na serangan, na terjadi penyerangan oleh pihak lawan Israel, maka Palestin tetap punya kekuatan untuk membalas. Nan cit gencatan senjata yang terjadi bak tanggai 21 dini hari beuklam, buleuen 5 2021, nyoe saboh keusepakatan gencatan senjata kon memusnahkan senjata, kon meukoh-koh daripada beudé, daripada Palestin atau Hamas atau Al-Fatah dan pejuang-pejuang muslim lainnya. Hana, tetap berarti menghentikan penyerangan, menghentikan peperangan. Itulah namanya damai, untuk menyepakati tidak terjadi lagi saling menyerang. Teuntèe nyoe menjadi saboh ilmè, pengalaman bagi bansa Aceh, peue nyang terjadi perdamaian di antara GAM dan RI bak thon 2005 nyang ka jiôh lewat nyan, bak tanggai padub 18 buleuen 5, nyoe adalah saboh perdamaian nyang hana lazim, ka lheueh lôn peugah, dikoh beudé dan seterusnya. Tapi nyoe hana jeuet tapeusalah, nyoe adalah hasil kesepakatan. Disepakati oleh petinggi GAM, ka lôn peugah, nyang na di sinoe mewakili pada GAM, Teungku, peue kheun, Malik Mahmud, Doktor Jenny, Bakhtiar Abdullah, Nur Juli, Nurdin, Nurdin AR, Nurdin, Teungku Nurdin nyang di Bireuen, almarhum, ka almarhum. Jadi, nyoe kesepakatan yang dipelopori oleh Ahtisaari. Ahtisaari, jadi nyoe mandum kesepakatan. Tapi yang geutanyoe sayangkan, pakon kesepakatan disepakati lagèe nyan. Kemudian uroe nyoe geutanyoe baru tapahami pakon disepakati, ka lheueh lôn peugah-peugah. Nyoe bèk tu até ka lôn peugah, lôn peugah lôn keucam. Nyoe hana lôn keucam lé keu Teungku Muzakir Manaf, hana lôn keucam lé keu Malik Mahmud. Kon bermakna video-video nyang ka lheueh lôn buka tabir nyoe lôn tarék, hana. Tetap nyan adalah saboh tabir nyang ka lheueh lôn buka bahwa perdamaian Aceh dan RI nyoe hana lazim. Jadi pakon hana lazim, memang di sinan konspirasi ka lheueh lôn peugah. Ka lheueh lôn peugah. Tapi nyoe kiban cara ukeue tamita solusi. Solusi tetap tajaga perdamaian nyoe, namun geutanyoe tetap harus menuntut setiap tuntutan nyoe adalah keadilan. Nyang adé, bèk mangat pat peuduroe. Nyoe nyang jeuet tabergerak oleh droe di dalam nanggroe. Mungkin ureueng di luwa nanggroe, terserah. Nyoe hana hak untuk lôn larang, hana hak untuk lôn peurintah. Karena lôn adalah bahagian bansa Aceh yang tinggal di dalam nanggroe, di dalam hukum Indonesia, teuntèe lôn harôh lôn taat hukum-hukum daripada Indonesia nyoe. Jadi, karena memang salon ka lôn peugah di dalam MoU Helsinki menghasilkan bahwa Aceh nyoe kembali kepada NKRI seuutuh jih. Tinggai jinoe bansa Aceh teurimong atau hana teurimong bansigom donya, nyan teuseurah. Nyan mandum urusan geutanyoe masing-masing, menurut pikiran droe, menurut cara droe. Tapi yang sangat penting di antara geutanyoe bék lé saling menghina, mencela, saling fitnah, memfitnah, hana meudasar, nyan nyang bék na. Karena lôn ka lheueh lôn peugah, nyang cok damé berarti nyang bertanggung jawab. Damé nyan nyang keu ureuëng-ureuëng nyan. Jadi oleh geutanyoe nyoe adalah korban daripada damé, umpama hana keadilan. Geutanyoe nyoe adalah korban daripada damé yang membuat geutanyoe ureuëng terpecah belah. Yang membuat geutanyoe hana lé konsep peue nyang jeuet talanjutkan perjuangan nyoe. Nyoe diakibatkan memang karena kekuatan lôn peugah GAM digantoe deungon KPA. TNA dibubarkan. Nyan hasil damé. Beudé dikoh-koh. Nyan hasil damé. Jadi kemudian partai lokal. Partai lokal ni kalau peugah nyan adalah berideologi Pancasila, Pancasila dan Undang-Undang Dasar. Meunan cit jeuet keu gubernur, berarti geutanyoe tapeukuat hukum Indonesia di Aceh. Dengan tanyoe tateurimong gubernur, tateurimong wakil gubernur, tateurimong ketua partai dan seterusnya, tagantoe GAM ngon KPA. Nyan makna sabe lôn peugah, berarti geutanyoe petinggi-petinggi GAM nyang damé nyoe ka geuperkuat kembali hukum Indonesia di Aceh secara utuh. Memang yang terjadi lagée nyan. Karena TNI, TNI Indonesia, polisi, polisi Indonesia, hakim, hakim Indonesia, jaksa, jaksa Indonesia, mandum jantung kekuatan yang mengurus Aceh na keuh bak Indonesia. Jadi GAM-GAM nyoe ka hana lé, nyang na sabe lôn peugah awaknyan jeuet keu gubernur, jeuet keu bupati, jeuet keu DPRA, DPRK. Nyan mandum adalah sambung jaroe. Sambung jaroe untuk menjalankan hukum Indonesia di Aceh secara utuh. Nyang ka lheueh lôn peugah sabe. Jadi soe nyang salah, bék neupeusalah lôn. Dan hana tapeusalah ureuëng droeneuh. Ureuëng nyang hana tamong di dalam kekuatan nyan. Jadi uroe nyoe bék lé tapeusalah jeuet. Tapi kiban solusi jih? Ketika hana lé tapeusalah, kiban solusi jih? Bék sampai geutanyoe hana tapeusalah tapi meunari-nari ateueh peunderitaan bansa. Membiarkan bangsa hidup di bawah garis kemiskinan, hana lapangan kerja, undang-undang berjalan lagée-lagée na laju, hana berjalan menurut harapan dan seterusnya. Mandum sektor geutanyoe hana punya power untuk menjalankan menurut self government, mandum nyan hana. Jadi nyang na peue lôn peugah, awaknyan nyang na, jeuet keu gubernur, bupati, DPRA, nyan habéh, peukaya droe nyang beutôi. Jadi nyan keuh meugantoe pada perjuangan ideologi Aceh Merdeka, meugantoe deungon jabatan, meugantoe, meugantoe, meugantoe untuk kepentingan pribadi. Nyoe nyang lôn peugah sabe-sabe. Maka dalam hal nyoe, di lôn tetap bersuara lagée mampu lôn, lagée bisa lôn. Karena hana mungkin lôn lakukan leubeh dalam bidang kon bidang lôn. Hana mungkin lôn lakukan nyang leubeh nyang hana keumampuan lôn. Tapi nyang mampu lôn nyoe keu lagée-lagée nyoe. Untuk bék seungab, bék lalée lôn peugoe, bék teungeut lôn peugoe, bék hana muphom lôn peumuphom kondisi. Uroe nyoe alhamdulillah ka muphom. Tinggai dinoe mita solusi. Baik di luar nanggroe, silakan. Gaya di luar nanggroe, cara di luar nanggroe, silakan. Yang penting beuneuteupeu Aceh uroe nyoe nyan ban kondisi. Nyan ban kondisi Aceh uroe nyoe. Jadi, bék gara-gara tatunda tanggai 26 buleuen 3 nyang ka lewat, nyan nyang jeuet keu masalah. Sedangkan masalah nyang leubeh rayeuk nyoe talupakan. Hana lé tamita solusi. Nyang masalah, neupeumasalah, karena lôn hana mampu menjalankan rencana rayeuk nyoe, yaitu untuk tanggai 26 tagerakkan kekuatan rakyat, talakée pertanggungjawaban tentang masalah Aceh. Karena dihambat, dihalang, dihadang dan seterusnya. Karena itu hana pasukan lagée pasukan Teungku Lah. Hana pasukan lagée pasukan nyang ka-ka. Justru nyang taanggap nyan pasukan menjaga rakyat, menjaga rakyat, justru menghadang, menghalang. Nyoe nyang ka-ka terjadi. Nyan neukalon kon fitnah, dipeugöt rapat sinoe, dipeugöt rapat sideh, disampaikan meunoe, disampaikan keudeh bak pihak keamanan, akhé jih gerakan nyoe dihambat. Jadi watée ka dihambat meunan, bék neupeusalah lôn. Nyoe nyang teujadi, syedara. Nyoe keuh nyang teujadi uroe nyoe. Krek-krok di antara geutanyoe nyang peugah mantong ingin melanjutkan perjuangan, nyang ingin menuntut keadilan. Pajan lom meugerak? Ta-eu Palestin, bersatu bangsa. Rakyat itu bak jalan, peunoh jalan. Geutanyoe lewat FB, lewat grup WA, teunak teumeunak. Jadi ureuëng nyang cok mangat aman nyoe. Ka 16 thon. Geutanyoe nyang ingin tapeugah nyan nyang jeuet keu bahan ceula-meuceula, teumeunak-teumeunak. Nyan. Makanya setiap grup watée ditamong dalam kai ka jeuet keu bahan teumeunak geutanyoe. Ka payah teubiet di. Agar bék terjadi meuluah. Ditamong lé lom, diteunak lé lom, nyan nyang terjadi uroe nyoe. Jadi walaupun hana mandum, tapi lôn peugah, nyang teunak nyan cit aneuk pengkhianat. Nyang teunak nyan cit aneuk cuma. Iman jih berpura-pura, langsung jih ureuëng bergerak. Jika lôn peugah, tapi meunyoe ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi mantong pike terhadap tujong han, malah rindu keu ureuëng-ureuëng nyang tem peugah-peugah nyoe, rindu keu ureuëng nyang ingin bergerak nyoe, rindu. Karena uroe nyoe di Aceh ka seungab abéh, 16 thon, realita jih rakyat gasien, beugasien, hana lé bergerak, apalagi deungon na undang-undang dunia corona nyoe. Hana lé bergerak sapeue-sapeue deh. Kiban cit nyoe pike oleh geutanyoe masing-masing, deungon cara geutanyoe masing-masing, deungon bidang geutanyoe masing-masing, pike. Pike saban-saban. Nyan keuh uroe nyoe nyang jeuet tahimbau. Nyoe keuh asai dijaga. Bék meulanggar huköm geutanyoe deungon Indonesia, karena geutanyoe uroe nyoe adalah 100% huköm Indonesia, beda deungon Palestin. Palestin uroe nyoe na keukuatan bersenjata nyang luar biasa. Apabila meulawan, na nyang backup nyoe. Tapi uroe nyoe hana keumah nyoe. Nyang taharap na nyang bela, nyan nyang peuceulaka lom nyoe. Nyoe meuingat syedara-syedara lôn. Jadi nyoe neupahami. Kiban solusi nyan tapike bersama. Peu kheueh, ukeue bék lé na pilkada di Aceh apabila hana selesai persoalan Aceh. Nyan nyang jeuet tatuntut keadilan. Peu kheueh bék na piléh-piléh, pileg nyoe pileg jih nyang di Aceh ketika hana selesai masalah MoU Helsinki nyan. Ada setuju. Nyan nyang jeuet geutanyoe taserukan di Aceh. Karena nyan adalah hana melanggar hukum dengan hukum Indonesia, karena geutanyoe ingin na keadilan. Ingin MoU Helsinki nyoe menjadi saboh MoU yang bisa mengubah dari kemiskinan jadi kesejahteraan, dari kekacauan jadi ketenangan. Nah, jadi MoU bisa hadir untuk memperbaiki hidup bangsa Aceh. Bék hidup kelompok yang diperbaiki, yang rakyat sengsara, TNA GAM, TNA NU, hana sapat posisi, pat harus ditempatkan, hana jelas. Jadi nyoe ka berlarut-larut. Jadi ketika nyoe berlarut-larut, di lôn nyang jeuet lôn peugoe-peugoe urusannya. Urusan laén lôn hana mampu lôn peugoe. Meunyoe ureuëng droe na ék mampu dalam urusan laén, silakan. Lôn hana lôn yue, lôn hana lôn larang. Arti jih, nyoe kheueh nyang harôh tapike saban-saban. Kiban nyang göt. Demikianlah kru seumangat. Allahu Akbar, Allahu Akbar kepada bangsa Palestin nyang ka Allah bri keumeunangan ateueh perlawanan nyang Zionis Israel nyang sangat kejam terhadap umat Muslim di Palestin. Uroe nyoe tameudoa bék lé keumbali teujadi seurangan meunyeurang di antara Israel Zionis deungon Palestin, Hamas, Al-Fatah dan peujuang-peujuang lainnya. Nyoe bék lé teujadi, karena nyang korban rakyat, korban Muslim, tapi nyang mandum hak otoritas pada ureuëng-ureuëng nyang na di Palestin, Hamas, Al-Fatah. Geutanyoe bansa Aceh meudoa. Karena sementara di teumpat droe teuh pun lagée nyan rupa. Inoe tabeudôh tapeujuang keu Palestin, ya silakan, hana meudaleh. Di Aceh hana tapeujuang, ya hana masalah cit. Nyan adalah hak droe masing-masing. Lôn hana meularang, lôn hana segala macam. Secara pribadi, lôn dukung perjuangan Palestin. Lôn dukung secara pribadi. Dan lôn dukung perjuangan bangsa lôn. Jadi mandum lôn dukung ketika nyan untuk kepentingan bangsa, kepentingan agama, kepentingan untuk melawan penjajahan. Lôn amin tadukung. Jadi nyang lagée nyan, demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Merdeka, merdeka, merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.